Ngifuna bazalwane lakubekile enhlitiyweni yami uNkulunkulu kukhuluma ngawo umthandazo, kukhuluma ngekuthandaza, kukhuluma ngemkhuleko noma kukhulekwa. Inkosi isibusise. In summary lithi kuthi communicating with God, kuthandaza ku communicate naNkulunkulu. Ngicela sifunze Exodus 32 verse 11. Yena uveta ukuthi kuthandaza is seeking God's favor. Lomunye utasifundzela 1 Samuel 1 verse 15, lapho khona kutawuveta ukuthi umthandazo is pouring out one's soul to the Lord noma crying out to God. Exodus chapter 32 verse 11. Kodwa Mosi wancenga Simakadze longuNkulunkulu wakhe wathi, "Hawu Simakadze, lulaka lwakho lusivuthelelani lesive sakho lowasikhipha eveni laseGibhithe ngesandla sakho lesinemandla lamakhulu? Pho kudzingeke ngani kutsi emaGibhithe abe asathi, wabakhipha ngebucili eGibhithe, wabe wabakhipha ngebucili eGibhithe, wabe sewubabulala ngekubacitsa ebusweni bemhlaba, baphelela etintsabeni bonke? Mane uluyekele lulaka lwakho loluvutsako, ucole, ungasehliseli imbubhiso lesive sakho. Khumbula Abrahama na-Isaka na-Israyeli, tinceku takho, lowafunga kuto ngelibito lakho watetsembisa watsi, ngiyawunandzisa titukulwane tenu tibe ngangetinkhanyeti tesibhakabhaka. Lelive lenginitsembisa lona ngiyawulipha titukulwane tenu, liyawuba ngelabo phakadze naphakadze." Amen. Amen. Verse 14 uthi, ngako Simakadze wagucula umcondo wakhe, wangabe asababhubhisa bantfu bakhe. Abethukuthele uNkulunkulu ngulesikhathi sebende lithole legolide sebakhonda lona. Wase Moses so ufuna ifavor yaNkulunkulu, uyabancusela uNkulunkulu, weva wabahawukela abantwana bakaIsrayeli. Inkosi benathi bazalwane. Babhali beNIV Study Bible bachaza ukuthi yini umthandazo ngema points la imfica. Baquotisha relevant scriptures, but lengeke bazalwane ngenxa yesikhathi siwafunze ona, but sitawubala nje lokuthi lababhali bathi yini. Kwekucala bathi calling the name of the Lord, besibili bathi calling to God, kwesithathu bathi seeking God's face, kwesine bathi seeking the Lord, bachubeke bathi crying out to God, bachubeka bathi lifting up the soul to God. Ngiyaxolisa bazalwane, lokukhuluma ngalolwimi lolu kuye kube kufisha lokubhala kwakhona, sekunekubhala ngeSiswati, kodwa ngiyathemba bazalwane kuyevakala. Inkosi benathi, amen. Hallelujah. Number 8 na number 9. Number 8 uthi approaching God's throne of grace. Lokhu ke bazalwane sikuthola kuHebrews 4 verse 16. Ngidawucela ukuthi lomunye angifundzele. Lomunye utabe songifundzela Hebrews 10:22. Kodwa ke asicale nga approaching God's throne of grace. Hebrews 4 verse 16. Ngakho ke asisondzele ngesibindzi esihlalweni semusa, khona sitekwemukela sihawu, sithole umusa lotasisita ngesikhatsi lesifanele. Amen. Lapha kuveta lokuthi. Sinenkhululeko uNkulunkulu lombhali usinika inkhululeko yekusondzela kuNkulunkulu njengoba livise lishido. Lokusho ukuthi kuNkulunkulu sisondzela nje, sisondzela ngawo umthandazo. Amen. Asichubeke ke sibuke la kuthi khona drawing near to God. Ku Hebrews 10:22. Ngakho-ke asisondzele kuNkulunkulu ngenhlitiyo lecinisile nangekwetsembeka lokuphelele kwekukholwa. Tinhlitiyo tetfu tinyenyetiwe tahlanjululwa kunembeza lomubi, nemitimba yetfu igeziwe ngemanti lahlobile. Amen. Siyativela bazalwane, nangingatama ku-illustrate mhlawumbe ngakunye ngakunye kutawudla isikhatsi lesikhulu. Tindlela letehlukene tekuthandaza. Asking God for personal things. Lapho nasita kuNkulunkulu sitoticelela lokutsite ngekwetfu, singaceleli umuntu, singancuseli umuntu, siticelela nje kuNkulunkulu. Ngilenye inhlobo bazalwane le levelako. Lokhu sikunikwa ligunya lako encwadzini yaMateyu chapter 7 verses 7 to 9. Ngilalapho athi khona uNkulunkulu celani niyawuphiwa, funani ndawutfola, ngcongcotsani ndawuvulelwa. Kuyindlela yekuthandaza uthi uNkulunkulu asicele, uthi asifune, uthi asingcongcotse. Sinikwa nguye leligunya lekwenta lokhu, sikwenta emthandazweni. Inkosi isibusise. Philippians 4:19 uthi ke yena singakhathateki ngalutho, kuko konke asilethe kuNkulunkulu ticelo tethu ngemthandazo nangekuncusa kanye nangekubonga. Konke lokhu si-encouragewa livi laNkulunkulu kuthi sikwende emthandazweni. Inkosi isibusise. Bese kuba ne-intercession bazalwane, lapho sincuselana khona. Uthi Timothy, uthi Paul kuTimothy wekucala sahluko 2 verses 1 na 2. Siyathi bazalwane ukuthi uthi Paula kucala kunako konke asi kukhuleka nekuncusa kanye nekubonga akwendelwe abantu bonke. Sengilapho khona kungena intercession ke bazalwane, kuthi sesiyancuselana, asisasibuki nje simo sithalalise, nalesikuvakwa sikuva nje sithalalise, siye sibe sesithatha sinyathelo sesiyancusa embi kwaNkulunkulu. uNkulunkulu utasiva. Inkosi isibusise. Lapha ke bazalwane nginekuthi sengathi singahlala sinaka kuthi kwentekani around us, kwentekani ebandleni la Kristu, kwentekani ebandleni lesikulo, kwentekani nje khona sitokwathi phela kuthatha iposition yekuncusa bazalwane, singathalelisi. uNkulunkulu uyamangala kuthi bathalalisile kodwa kube konakala. Inkosi isibusise. Kukhona ipraise, Psalm 150 verse 6. Nangabe nje ngaba khona lofunza masinyane khona sitawusheshe sicethe bazalwane. 150 verse 6, indlela yokuthandaza ngekudvumisa uNkulunkulu. Konke lokuphilako akudvumise Simakadze. Haleluya, dvumisani Simakadze. Amen. Bazalwane, konke lokuphilako mhlawumbe singake sitiyekele nje imvelo lengesiye umuntu, futhi si ignore nalokuthi konke, ngoba kungaphila kodwa kungaphili uKristu ngeke kumdumise Simakadze ngoba akakumati. Inkosi isibusise. Thanksgiving bazalwane, sesike samfunza Philippians 4 verse 6 kuthi uNkulunkulu uthi asisondzele kuye ngekubonga, singayekeli kubonga bazalwane. Kunyenti kakhulu. uNkulunkulu lasendela kona lesifanele kuhlala njalo sita kuye ngekubonga. Bese kuba i-confession bazalwane. uNkulunkulu ufuna kuthi nasita kuye sitawuthandaza sivume kuye sithi hlambulule. Lokho sikuthola kusihlabelelo 51 lapho khona Davida avuma sono sakhe, akazange asibalekele, asabona ukuthi sisebaleni emehlweni kaNkulunkulu, wase uyasivuma. Nathi bazalwane siseta kuNkulunkulu, maye muhle uNkulunkulu ngoba moya wakhe uyakhuluma akathuli. Nakuthi ngende nje kuvela lokhu lokufanele utihlambulule kukho, bese kufanele usithathe isinyathelo sitihlambulule, bese siyathandaza uNkulunkulu, siphile impilo yekutihlambulula ngaso sonke isikhathi. Esikhatsini lesiningi ke bazalwane siyadoja la ngoba siyayekelela tintfo tonakale. Angadi noma kunase kunjani, noma kunase sithukuthele kakhulu, noma kunase mhlawumbe sibuswa ipride, bese siyayekelela, noma sathi ukuthi kufanele silungise lapha, bese siyayekelela. Thandazo yethu bazalwane takwethiyeka uma singaconfess. Inkosi sibusise. How do we present our prayers? Sita kanjani uNkulunkulu? Siletha kanjani lemithandazo yethu? In fear of the Lord. Sita ngekwesaba nangekuthuthumela embi kwaNkulunkulu. uNkulunkulu omkhulu ungcwele. uNkulunkulu uyakhatimula. Angathi akuphele emagama na uthi ubala ukuthi uNkulunkulu unjani ungakanani. Hallelujah. Lekufanele site kuye ngekwesaba nangekuthuthumela ngoba sathi ukuthi uNkulunkulu lonjani. Sita kuye ngekholwa, in faith. Sita kuye ngekutithoba, ngehumility. Sita kuye in repentance. Siphenduka kuloko uNkulunkulu umoya longcwele la kukhombako. Sita kuye with all our heart, ngenhlitiyo lephelele. Asigodli lutho kuNkulunkulu, sivele nje sishikishe phasi simangale ukuthi ingabe simakathe utangentelani. Inkosi sibusise. Sita kuye with a heart free from sin. Sesishito bazalwane, confession, free from sin ne repentance. Sita uNkulunkulu free of selfishness. Angathi ke lokuthi ngakuthini, uyabona nje iselfishness mhlambe ukhona lo iva kangcono, kodwa nje lokugodla maybe ngakubeka kanjalo. Sita kuye ngekugodla, singativuleli kuthi Inkosi ngitivulela wena, sengikhona phambi kwakho. Hallelujah. Sita kuye kuNkulunkulu free from doubt, singamngabadi ngoba siyati ukuthi akehlulwa lutho. Hallelujah. Sita kuye with a forgiving spirit. Hallelujah. Nalo losonile kodwa nasiya kuNkulunkulu vele icondition uNkulunkulu langayijikisi lokuthi asithethelele. Hallelujah. Ngoba sitawuthi siyathandaza bese kuma lesimo bese akusasilungeli. Inkosi sibusise. Sita uNkulunkulu with persistence. Usho njalo Jesu kuLuke 18 verses 1 to 7, lapho khona sifundzisa ukuthi asithandaze singayekeli. Hallelujah. Asithandaze singayekeli. Siyatsinwa kanti inkosi yami siyati lokuthi njalo uNkulunkulu. Mabili mathathu kusho ukuthi uNkulunkulu vele akawuphendula umthandazo wami, bese kuba kuyekela njalo. Bazalwane, God answers our prayers. Simbona aphendula Abraham. Sisebenti saAbraham nasithume kuyawufunela indvodzana Isaka umfati. Simbona uyamphendvula lo babe, uhamba uyathandaza indlela yonke, ucela ukuthi mane uNkulunkulu amhambele embili, uyawubeka lo mthandazo wakhe kuthi intombatana letawufika nje ngithi kuyo mane unginathise bese unathisana nangamakamela ami, yenta njalo. Haleluya. Waphendvula uNkulunkulu, wakwenta lokho. Inkosi benathi, amen. Simbona aphendvula Hana nacela umntwana kuNkulunkulu. Simbona aphendvula Samson asacela ukuthi uNkulunkulu ambuyisele emandla akhe. Angisawabhalanga ema scriptures bazalwane, isikhathi siye sibe sifisha kakhulu lamthandazweni ngoba awalinye. Bazalwane, ngakho konke leku lese ngikushito ngemthandazo, bengitama kuveta bazalwane ukuthi ku serious kangakanani ukuthi umtimba waKristu ugcine emthandazweni, uwatise umthandazo. Haleluya. Kuyadzabukisa bazalwane, na singemakholwa sithi hudvula tinyawo emthandazweni, sitawusima ngani? Ludvondvolo lwethu kutaba yini? Sitawutiphakamisa ngani? Uyathi bazalwane, na uye emthandazweni noma bowujubuteke kwani, kwavuka lichorus uyaphila. Haleluya. Kwavuka lichorus uyaphila. Angikhulumi ke nangabe ufikele emthandazweni vele nashikashikana namoya engcwele, uvuka usukuma nelichorus. Haleluya. Khona sikhathi la nishikashikana khona, engcenye ushikashikaniswe nje liculo thide, kodwa uvuke uphilile bazalwane. Inkosi yelizulu isibusise. Haleluya. Ngiyanaka nje bazalwane, nasihlangene sitothandaza la, lokuthi nasi raise ema prayer items, siya ngitheni, siyethukela. Angathi noma siyanaka yini bazalwane, siyethukela. Ngiconze ukuthi lama prayer items nase siwa raise la, kuye kube ngikhani siwacabanga, akubi ngekuthi siwalungiselele. Uyawudzabuka umoya wami bazalwane, nasela ama prayer items aphuma nje abamathathu mhlawumbe. Sikhona sisuke ekhaya sathi siyawuthandaza, kuthi siyawuthandazela ini siyawubona khona. Kube ngiyatendela bazalwane, ngiyancoma noko kuthi bekungaba njani bazalwane nawukhumbulile nje ungakabi busy kakhulu ekhaya noma emsebentini, siwabhalabhalela ama prayer items lavukako, sitofike siwasubmit la. Kukhona lesikhathi lapho kwakunetimvuselelo, babesilungisele libandla baholi ukuthi ema prayer items sitawaletha nge nga kuthiwa yini, nga WhatsApp. Kwakusebende bazalwane, nakucala nje emalanga ekucala, awu ema prayer items sasifika sesikhanza asakhona. Ngiyancoma bazalwane lokho ukuthi sithathe lenzaba very seriously, lenzaba yemthandazo, njengobe kusifanele kwenta njalo. Inkosi isibusise. Haleluya. Sesingacabanga bazalwane, ngibambeka onke emalanga kutemthandazweni, ngibambeke nje onke emalanga. Inkosi isibusise, amen.